Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí muhtaram bái en bála asó buli ore. Yián tukkán bicí afsusnak, bicí perecanir hóbor. Hóbor onora oinno oinno midiyar maze fúnodde óibo. Ibá hóbor pablis goijjé de Borma midiyattu, Myanmar hoi likké, Myanmar Today, tarík óiye de 11 tarík Novembor 2025, thaim óiye de 8 baziyóre 59 minitor maze hóbor yián pablis goijjé. Toi hóbor yiánor abbar Malaysiar torfóttu dase abbar pablis gorédde, kúka goríyore. Eçé lekédde, Kuala Lumpur, Bangkok, Thailandor, ziín dase Malaysiar kedi tama ókkol asé, modot goré de kedi tama ókkol asé, ítara hoó de arekbaró mora ókkol hoó de dekér, mora ókkol lot faiyé. Faní maze, doriyar maze, doriyar maze abbaró mora ókkol lot faiyé en hoór. Tóile nicottú lekédde, mora ókkol ziín dekér, ítara dase lot faiyé, iín dase Bormáttu Rohingya ókkol buçot goríyore, ekkán buçot goríyore, dase buçot yián dhufi, buçot gorí zadde eçé, buçot yián dase dhufiyóre 26 zon manúic mori giyé goi, en hoór. 26 zon manúic mori giyé goi. Yar nicottú lekédde, Thailandor Langkawi hoó de uggwá dhiya, íbar uttor matá maze, uttor dhákottu kedi tama ókkole ziañta manúic lot faiyé ancto zon. Buijjó né? Ítarare cómbar din lot faiyé en hoiyóre Malaysiar fanír lainor ejensir torfóttu hóbor yián pablis goijjé. Tóile lot faiyé de eçé dase háñt zon, emiyóta morotfua, emiyóta óile maiyafuain no zon, kele óile gurafuain sair zon. Ítarare ziañta lot faiyé de hoódde 14 zon bekkúne. Ítarare ziañta lot faiyé de 14 zon en hoódde, buijjó né? Te hóbor yián dase Thailandor dase zibá Satun PNA hoór ba, Satun PNA r dase Rumsai Rescue Foundation hoódde íbar torfóttu, dase ítara goto roibar din ar de cómbar din dase yián ítarar Facebookottu, Facebookor peijottú hóbor yián tuliyóre pablis goijjé de yián hoódde. Zonne, eçé aró leikké de, ziyán buth dhuippé, buthor maze dase, ziín accíl ítara Rohingya buliyóre buzér. Tokriban cókole hoót no fadde óibo, iínoré hoódde Rohingya buli buzír, aró Rohingya iín dase refugee ókkol buliyóre endilla, ítara, mane, ítarattú bóle kessú athó athó ókkol faa giyé. Saiyó tara ókkol faa giyé. Hagos fottor athó athó ókkol faa giyé en hoór. Te iín ítara andaz gorí de iín Rohingya ókkol. Hotá buijjó né? Te nicottú aró bicí lamba leikké mor báiyain. Te ziín manúic asé ziañta faiyé, ítarar mane fusár asár goijjé de ruwa. Te eçé saádde ítara buçot goríyore 70 zon bóle buth yián, yián mane 70 zon manúic. Ítara Malaysia zadde, en hoiyóre Malaysiar ana faiya ókkole, zimmadar ókkole hoiyé en hoór. Buth yián mane 70 zon manúic accíl en hoódde. Aró nicottú lekédde, ziañta manúic ziín dói faiyé ba, ítarattú mane interview loiyé de héndilla óibo deri. Nicottú lekédde, 300 foijjonto manúic bóle. Bekkúne 300 foijjonto manúic ítara fanír laini, Arkanor Butidong hoódde Butidongor elakattú, Butidong cóoror elakattú ítara neillí. 300 manúic buçot gorí, ekkán buçot gorí neillí. Manúic iínoré abbar dase, 300 foijjonto manúic neillí en hoiyóre zimmadar ókkole hoiyé en hoór. Tóile manúic ziín Malaysia zaibálla hoiyóre buçot goríyore manúic neillí 300. Ítara dase arbar adá fotóttu dase gura gura buth tinnán gorí borat gorí di félaiye. Gura gura buth tinnán gorí ítara borat gorí digiyé bóli zana giyé en hoiyóre. Thailandor dase diba Taisho Dashung hoór, íbar dháke dase, Taisho Dashung hoór de diya, íbar dháke bicí bare dase ekkán buth dhufi giyé de en hoiyóre hoór leikké. Diya hoiyé íbar dháke ekkán buth iín dhufi giyé goi en hoódde. Te yar baade aró lekédde, hóbor ziyán hoiyé re tará ya, mani, iba thaim loi re tará thaimor uore de asé, tará hoi no fare. Hon thaimot dhuippe hoi no fare do. Te ziyán aró ziyán dhuippe ziyán to dhufi giyé goi. Te aró ziyán háli nai ne, Te itarar háli no dhufé de diyan nai né, ín hoçé giyé hoi no fari, ín hoór. Zimmadar ókkole hoódde ín hoçé giyé hoi no fari. Dhufé de ekkán loffaiyé de ín hoódde. Toi yiánor mutaalek de asé, Kúla Tamagar torfóttu bicí perecani zahér goijjé. Ar Kúla Tamagattu de asé, aroz goródde hondilla, ziín manúic dhufi morer, eilla gorí rifuji ókkol ínoré de asé rukíbolla bóliyoré aroz gorér, ruká zaibolla kucíc gorér, rukíbolla kucíc goríbolla aroz gorír, en hoi Kúla Tamagattu aroz gorér. Te eçé mut mar hotá óilde mor báiyain, Bútidongor elakattú 300 manúic de asé buçok ekkán gorí neillé. Te ze dalal ni ítararé de asé adá rastattú ítararé ar mottó tinnán buçok gorí gura gura buçok goríyoré kúi gorí diyé. Tinnánottu buçok ekkán dhufi giyé goi. Buzón né? Te dhufi giyé de ín mora tora ziín lotfaiyé, ín lotfaiyé diriye. Te ar diyan hoçé giyé goi tará hoiyó no fare en hoór ba. Te buçtú diyan de asé, diyan dhufi yián de asé 70 zon manúic asé en hoór. Buzón né? Manúic yián 70 zon manúic asé. Te eçé 14 zon ziyán tala faiyé en hoór. Tóile aró manúic beca beci mori giyé de endilla dehá zar. Te tuai no fa hoódde íno dhufi giyé de en óibo. Te e hóbor aró uçí aibó, yián ekkán no, yiánor mutaalek de aró beci beci midiyattú uçí aiccé dehá zar. Aró onora oinno oinno midiyar maze fúinno de óibo, yián de ekkán midiyattú hoódde na. Zani ze yián zará kediye tama ókkol lotfai, kediye tama ki eçé apui uggúa ni tará, eçé bout asé aró. Ítara yó lotfai dibou, oinno oinno midiyattú uçí aibó. Hákikotor maze manúic 300, buzón né? Ín bekkún Rohingya ókkol añí buzí de. Yá Allah hefazot gorouk. Toi hás gorí Rohingya koumoré hoitám no hoódde mor báiyain. Añára onora en zani fúniyóre mori zargói de dekíro. Zani fúniyóre de asé nizor zan nize der fani dile óibo. Meherbani gorí Allar waste endilla golot ham, golot torika ín ektiyar no goille bála óibo. Te Allah izzot rumai raikké, bekkúnore hefazot gorouk. Muúmikká de asé añára kucíc goijjúm nizor zanoré foila cúru hefazot goríbolla, yar bade nizor azadiré hásil goríbolla, yar bade nizor gulami zindigittú azad óibolla añára kucíc goijjúm. Tar bade yó dáiyore no mor báiyain. Decóttu dáile kissú lob no óiba. Dáiyore no. Dáiyore no. Allah, Allar nobi hoiyé de zendilla hoiyé endilla gorí, juddo jihad gorí nizor hókolla bóli loro. Moille yó cóhid óiba, zinda táile yó gazi óiba, azadi lota óiba, bazi ókkol, buijjó né? Yá abbar doriyar maze zaf di mori zargói de ín honó ekkán faida sára ham. Etolla hoódde fura Rohingya koumoré bazi ókkol, decór bútore táko, kembot táko, zeçé tákiba táko. Arkán decór maze dáiyore de asé, zan basaibálla kucíc no goijjó. Allaye sailé héçe yó endilla gorí moot di fare. Moribálla kucíc goró, Allah, Allar nobi hoiyé de rastar uore aiyóre juddo jihad gorí moribálla kucíc goró, bazi ókkol, buijjó né? Buijjó né? Juddo jihad goríbolla kucíc goró. Moille yó bela hisab kitab jonnot, cóhidor mora, zinda táile yó azadi lot faiba. Gulamittú aiyédde nosol, aiyédde nosol Rohingyar ín bekkún azad óibar, azadi lot faiba. Gulamittú azad ói fariba. Yián bela saidde bazi ókkol. Allaye bekkúnor hókkan buzí, hókkan goríbolla Allaye toufik ata gorí douk. Wa jazakumullah khair. Allaye bekkúnore hefazot gorouk. Assalamu alaikum wa rahmatullah.